Si ll'ate ddoje songo cchiù forte 'e chiste, nun 'a fernimmo cchiù. Comme? Comme facimmo a ce luvà tutte quante? Nun aggio proprio idea comme facimmo cu chill'ati ddoje. Site stata proprio riuscì a me sfidà accussì apertamente, mo me faccio pavà. È giunto 'o mumento vuosto. E ccà sta 'o stipendio, io pure stu mese, la 50 euro in meno 'e chillu juorno che faciste festa pecché tiene 41 'e freve e pure 'e spicci. Goku, nun 'a siente 'a fibrillazione? A te, a me me se stanno gelanno 'e rine e po' songo preoccupato pe figliemo. Nun te preoccupà, te garantisco ca presto sentarraje 'o fuoco 'e l'inferno. Basta che minacce! Arò è nascuso figliemo? Nun l'aggia nascuso 'a nisciuna parte. Sta lloco ddreto, int' a chillu buco. Gohan! Nun te preoccupà, mo te vengo a salvà io. Provace e te faccio vedè quanto songo forte 'e dulore 'e capa. Va buono, mo basta. Eh, hai ragione pure tu, basta. Ah, sì? Piglia chesto! Troppo muscio. Vieni a ccà! A roba chesta. Mamma mia! Arò è juto mo? Stongo ccà. Ah! All'inizio nun 'o crerevo cu voi, ma mo songo certo ca site solo duje scarpare. Carmen, è tutto a posto, Junior? E Goku ce 'a pozzo fa' a fa' ammazzate cu nu solo vraccio. Comme si chiamma? Atena. Sì, Atena, accattammancillo. Guagliù, rassegnate, o ve magnate sta menesta o ve vuttate p' 'a fenesta. Ah, chista. Uè, ve state antallianno, ma che site già stanche? Ehi Goku, mica tenisse cocche asso dint' 'a manica p' ausà, fosse 'o mumento perfetto. No, nemmanco uno, nun 'e tengo. Ehi, l'avevo immaginato. Meno male ca ce aggio pensato io a truvà coccosa 'e nuovo. È inutile ca 'nciuciate, nun ce sta niente 'a fa. Ce 'a fai cu nu vraccio solo? Ah, che domanda scema. O problema è ca me serve nu poco 'e tiempo pe me concentrà. Goku, pensa ca ce 'a fai a me fa guaragnà nu poco 'e tiempo, cercanno d' 'o distrarre? Sì, penso ca ce 'a pozzo fa. È nu peccato a l'uccidere, te puteva fa sparì.